Salmo 30. Ikansyon nga pabalabalo. O afu, dayawat takat pinalyagma. Aryam mo ni pamabulon ikontra to pagagalat tadda. O yafo nga Diyos ko, nedaging ko nga kiniddaw ipangufum mo, ay pinamapyama at tulagak ko. Talugana na tayra nga ekko natagatan, kinuragma anay inango ko ay nitolim niyakan. Dayarayawan no iyafu, si kamu ngamin nga tutulay na, mabalabalo kamu tamasanto nga ngagan na. Mga nanuan laman iporay na, ngim ipyana ay mananayon adeno ka. Manuro mafugag tagabi ilulwa, ngim dotal ipagayaya taumma. Natageno ko ipadyapadyak ko nga mapya, ay kuku tabagi laga pa, awan to mangan ninyakan bulavuga. Pinabalimma mega futapyam o afu, to kagita na bukig nga ari maguyo. Ngem turita nera yung nyakan ipaningam mo, nepalo iasing ko. Nikaw o afu, ay nagagal nga, ni pakimalo ko ta afunamma. Numatay nga, ani mapya nga mala mo? Ani pamakapya mo, taketa nampo? Makapaddayarayaw ka rin ikaw inatayra? Ipyam nga ari magimang ay melamuyag da kariga pa? Ginama afu, ana ikalloma. O afu, kari tuufunama. Idadam ko ay sinalyam mo ta pagayaya. Yaton to siga pagayaya nga, matalatala nga. Inaryam mo ko padaradam. Ay tapapalupagya emo nga sinalyan. Takunuri arya ko nga fugaddan izila. Makansyon nga nikaw nga siga pagayaya. O yafo nga Diyos ko, mabalabalo nga nikaw adeno ka. Salmo 30.